tsaug koj tuaj koom kuv, ho pab nias subscribe, nyem lub tswb, like, share thiab comment txhawb siab pub rau kuv nawb. Raug dag thiab Karma Stories, sab sij huam neej neeg yog ib co dab neeg sawv daws faj tuaj hais txog tus tib neeg ntawd lub neej uas yav tas los nws tau raug dag, mob siab ntsim siab npaum li cas, thiab cov Karma Stories lossis cov neej neeg uas hais txog cov tib neeg uas muaj kev npam los ntawm txoj kev raug dag thiab. Txoj kev npam no yeej muaj tiag tiag tshwm sim rau cov tib neeg lawv faj tuaj no. Yog koj muaj ib txoj tsis txhob siab deb, faj tuaj rau kuv hais. Hnub no ho tuaj mus koom mloog txoj no seb koj xav li cas. Ua tsaug, enjoy. Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, neb tuaj mus koom nyob rau ntawm Kab Lig Niam Neej Vam tshooj channel no. Yog li no hnub no kuv kuj txais tau ib txoj Karma Story uas faj tuaj los ntawm ib tug me niam tsev, es kuv yuav hais li qhov kuv hais tau thiab. Txuas ntxiv tom ntej no kuv ho yuav caw nej txhua leej txhua tus muab nej lub me sij hawm los koom nrog kuv mloog nws txoj no li ib nyuag pliag thaum pib ti nkaus rau thaum xaus. Lawv, kuv hais li no rau nej os, txog txij kuv ua tau li no ces kuv yeej tu tu siab kawg nkaus kuv tws kev kiag lawm. Mas kuv txoj no ces yeej tshwm sim rau kuv es kuv tau ua li no yav tag dhau los lawm na. Nej cov uas nej muaj txij muaj nkawm, nej tus txij tus nkawm tsis hlub nej, tshwj xeeb nej cov muaj niam hlob niam yau ib yam li kuv na, kuv mas kuv yog ib tug niam loj. Tej thaum yog hais tias nej tus niam yau thiab nej tus txiv tsis muaj txoj kev ncaj ncees no ces nej yuav tau nrhiav tswv yim ua lwm yam nej thiaj li paub qhov tseeb. Mas kuv txoj no mas lub sij hawm no mas kuv tshuav tuag tshuav tuag, kuv thiaj li tau taug txoj hau kev no. Kev npam yeej muaj tiag tiag rau ob tug nyuag neeg no. Mas txoj no mas nws pib li no, kuv tus niam yau mas kuv tus txiv yeej yuav nws puag thaum peb tseem nyob rau tim Thaib teb lawm. Lub niag sij hawm no ces kuv tus txiv nws kuj yog ib tug niag uas paub tab thiab los mas paub lus Mis Kas ces nws txawm muab muab plhus ces cov niag ntxhais Hmoob txawm tsiv los mus nyob rau Thaib coob coob ces tus zoo li cas los muaj tag. Lub tsam thawj ntawd txawm muaj ib tug ntxhais ces tus ntxhais no mas nws yeej zoo nkauj tsawv. Ces lawv mus kawm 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 ntawv ces nws txawm pom kuv tus txiv ntag lauj. Ces ob tug txawm nyiag sib tham sib daj sib deev ces kuv txawm tsis paub li lauj. Kuv me nyuam tseem me thiab ces kuv khwv khwv kawg nkaus kuv pheej mus ua Thaib zog thiab. Ces thaum kuv khoom ces kuv tsuas los mus huam kuv cov me nyuam xwb. Mas nws ua hluas nraug ces nws tseg tej me nyuam los ntswg li xwb. Txog kawg sawv daws thiaj cem cem kuv tias kom kuv tsis txhob mus khwv khwv. Kuv puas paub tias kuv tus txiv niaj hnub mus nrog hluas nkauj kauv lev thiab mus nce roob kaum npaj xwb kom kuv cia li tsum. Thaum no kuv mam li tig los mus saib kuv tus txiv los mus soj kuv tus txiv ces o, nws txawm mus tsau tsawv nws tus hluas nkauj ntawd. Kuv thiaj li mam li chim ces kuv muab nws tsawm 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 ces nws twb tso tseg lawm. Tab sis tsis ntev ces nws hluas nkauj ntawd txawm muaj me nyuam. Ces o, thaum muaj me nyuam ces cov neej tsa tso xov tuaj lauj. Thaum no ces kuv chim chim ces kuv txawm hais rau nws tias, koj twb hais tias koj lam tham ua si xwb koj tsis tau deev no ne, es ua cas tsam no lawv ho tso xov tias koj tus nyuag hluas nkauj ntawd muaj me nyuam lawm. Mas wb cov nyuam no coob tag npaum li no cuag cov nyuam liab xwb mas kuv hais ncaj rau koj tias kuv tsis pub koj yuav na, txawm muaj lawm los koj muab kho mus xwb. Ces nws txawm hais kuv tias koj niam, kuv tsis kam kho, tsam luag tau yus txwv feej los. Koj puas paub tias tej laus ib txwm hais paj lug hais tias yog hais tias koj mus deev hluas nkauj rau qab roob qab hav ces tsam lawv mus yug tau tus tsim txiaj no. Wb cov es twb tsis paub tias xyov yuav tsim txiaj los tsis tsim txiaj ces muaj lawm ces yuav xwb ntag, thiab tsam lam ho yog ib tug tub. Rau qhov lub sij hawm no mas Hmoob tseem ntshaw ntshaw tub kawg, lawv pheej xav tias cov niag ntxhais tsis muaj nuj nqis no na. Yog li no, yus me nyuam coob coob me me thiab, peb khiav tsov khiav rog los nyob rau Thaib ces txom txom nyem, ces yus yeej paub ntsoov hais tias mus ib tug poj nrauj muaj ib pab me nyuam ces yeej tsis zoo li, tsis muaj tus txij tus nkawm ces teb chaws saib tsis taus. Txiv neej Hmoob ces lub sij hawm ntawd koj yeej hais tsis tau, koj hais los tsuas muaj sib cav sib ceg ua hnub ua hmo xwb. Tej kwv tej tij los luag rhuav rhuav yus kawg nkaus li, yus tsis yog hais tias nws yuav ua ib rooj plaub dub nws yuav tua neeg npog nroj ntsuab. Niag rog quav dev plaub ob ceg tom txoj tom chaw xwb ces txaj txaj muag, tej neej tsa los tsawm tsawm. Tus Tus hlob tus yau los hais tias, Huab yau, koj muaj ib pab nyuam coob tag npaum no es kav liam los mas, koj txawm mus ua poj nrauj los yeej zoo tsis txog twg thiab. Thiaj li ua ib siab tsis muaj txoj hmoo lawm ces kav liam, yus ua tsis tau li cas, ces thiaj tso nws yuav niam yau. Ces tom qab yuav tau tus niam yau no ces tus niam yau no tsab tsab mob mas nws muaj plab me nyuam ntawd mas nws los mus pw mas ntsaj hawm him tas hnub tas hmo xwb lauj. Mas yog hais tias hmo twg tus txiv los nrog yus pw mas nws mob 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 mas ntsaj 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 ces tus txiv yuav tsum sawv tsees tig hlo mus rau tom nws xwb mas nws thiaj ntsiag xwb. Ces yus los yus chim chim siab thiab ces yus txawm xav tias tas tseeb, niam ua tag npaum ntawd ces muab niag txiv ua ntias rau nws yus tsis khe khe. Ces kuv yeej ua thaj li tsis khib tsis khaus tsis mob li os. Kuv yeej tsis nrog nkawd niam txiv no sib cav sib ceg. Nkawd nyiam sib hlub npaum li cas mus tuav tes mus rau ub rau no. Niam yau muaj nyuam ces niam yau tias niam nqhis nqhis ub nqhis no ces tej thaum ces sawv ntxov tsees ces ob niam txiv mus rau tim taj laj thaib ces mus yuav fawm noj yuav khaub poob noj. Nkawd noj tsau tsau nkawd mam los txog tsev, yus yeej paub kawg, tab sis yus tsis quav ntsej li. Yog li no peb txawm nyob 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 tid ces niam yau twb muaj peb tug me nyuam, ho kuv ces kuv twb muaj li tsib tug lawm ces lub teb lub chaw tsis thaj yeeb. Ntxim li kab hais tias peb yuav tsis tau teb chaws, peb yeej kawg mus txawv teb chaws xwb ces kuv tus txiv thiaj txiav txim siab tias yog li no no ces cia peb tuaj mus raws cov kwv tij nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces ua li hais os, nws txawm nrog kiag niam yau lawm, rau qhov nws tias niam yau cov nyuam me me, ho kuv cov ces loj lawm. Thiab tsis tas li ntawd los nyob rau teb chaws Amelikas no ces kuv muaj neej muaj tsa ho niam yau tsis muaj. Nws txawm cia li ua npe ntaub ntawv sib yuav nrog niam yau. Mas kuv tu siab yus tus txiv cia li hais tias yus tsis yog niam txiv nyias tuaj nyias li no. Ces kuv yeej sau kua muag ces kuv tias xij peem, hnub luag yuav niam yau ces luag twb muab yus tsuj pov tseg lawm ces kav liam. Peb cov me niam tub peb thiaj li mus xam phaj, ho niam yau thiab kuv tus txiv lawv thiaj mus xam phaj thiab ces no peb txawm tos tos ces niam yau thiab kuv tus txiv nkawd xub tawm npe ces nkawd txawm ua ntej tuaj rau teb chaws Amelikas no. Nkawd twb tuaj tau li plaub tsib lub hlis tom qab ces peb cov niam tub mam li tuaj tshwm. Thaum no peb lawv qab tuaj txog ces niam yau cem cem kuv kawg. Ces peb tuaj txog mas niam yau tab cem tias kuv mas niam npab nauj li ub li no. Kuv thiaj hais rau niam yau tias niam yau, nej tuaj ua ntej peb ob peb nyuag lub hli xwb cas koj niam yuav muaj plhus tag npaum koj niam cem kuv npab nauj tsis muaj npab nauj, es koj no ho niam yuav ntse mus cas na? Ces kuv hais li no ces txhaum kiag nws ces nws cia li sawv tsees muab kuv cov plaub hau rub, nws siab phem tiag tiag. Ces nws mas nws niag loj loj rog rog, kuv niag yuag yuag ces nws muab kuv plaub hau tib cab fiav kiag tid fiav kiag tid ces kuv lub taub hau thiaj mus tib tsoo lub niag ntswg txaj. Ces kuv pob kub thiaj los ntshav tas ces kuv quaj quaj ces ib chim kuv tus txiv los txog ces kuv txawm hais rau nws tias, koj tus niam yau cem kuv 80 10 tus npab nauj, kuv tsis hais ces kuj zoo, kuv hais kiag ces txhaum kiag nws. Hnub no kuv teb nws, nws thiaj li muab kuv cov plaub hau fiav es tsoo kuv taub hau lawm mas kuv nyob muaj neej muaj tsa, seb koj ua txiv koj yuav hais li cas. Ces nws txawm tias, kuv nyuam qhuav hnov koj sab xwb ces kuv mus nrog niam yau tham. Yuav tsum mloog ob tog lus mas txiav txim thiaj li ncaj nruab nrab ntug. Nws txawm mus nrog niam yau tham ces niam yau txawm xa ib zaj nkhaus vos hais tias, o, niam yog kuv ces cem cem niam yau. Tos niam yau ho muab kuv hu niag pog npab nauj no los kuv niam cem cem tias niam yau xub tuaj mas niam yau niam khav khav theeb, ces niam yau thiaj muab kuv hu niag pog npab nauj xwb. Tab sis kuv yeej tsis tau cem tej lus no ces kuv tus txiv txawm los mus txiav txim ces nws txawm tias, neb phem sib xws xwb, tab sis mas koj yog tus niam loj, yus yog tus hlob lawm mas yuav tau zam tus yau. Yog yus txawj ua ib tug niam loj ces lawv yeej txawj ua ib tug niam yau, mas feem ntau raws li nws pom mas tos cov niam hlob niam yau no muaj muaj teeb meem los cov niam loj no yeej phem phem. Ces kom txiv no lawm tod kom kuv kaw kuv lub qhov ncauj, ces tsis muaj teeb meem xwb. Txawm niam yau hais ntau zog los kuv tsum ua. Kuv thiaj hais rau nws tias, kuv yog tib neeg kuv muaj siab muaj ntsws thiab, mas kuv yuav ua tsis tau na. Wb ob leeg koom yus ib tug txiv mas yeej mob mob siab, them thib tiag mas nws los tom qab nws tsum ua kuv, es kuv txawm yws zog los nws kuj ua twj ywm xwb los pob. Ua cas nws tseem cem kuv npaum ub npaum no mas, mas koj ua txiv mas koj txiav txim tsis ncaj nruab nrab ntug. Yog koj hais li ko xwb mas plaub tsis tas na. Ces nws muab kuv tsawm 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 ces kuv xav tias kav liam, luag twb tsis hlub yus ces luag yeej tsis tuaj yus tog. Ces thaum no kuv yeej tu siab nrho, ces peb cov niam tub peb thiaj mus nyob peb. Peb mus nyob peb ces no kuv tu tu siab ces nws tuaj tim kuv ces kuv txawm hais rau nws tias kom nws txhob tuaj lawm. Nws twb ib qho qhov los nws kws nws tus niam yau xwb ces kom nws mus nrog nws tus niam yau nyob. Ces nws txawm hais rau kuv tias, Ob, yog koj tsis xav kom kuv tuaj ntawm koj ces koj tsum tau muab kuv nrauj na. Rau qhov tias cov kwv tij yeej hais tias kuv yuav tsum tau hlub neb ob leeg sib nrog nroos. Mas yog tias koj tsis txaus siab pub kuv tuaj ces koj mus hais rau cov kwv tij. Kuv txawm teb rau nws tias, Kuv tsis hais os. Koj txawm tuaj los koj yeej tuaj pab tsis tau kuv. Tuaj txog los koj tuaj mus zaum ntsia ntsoov lub moo. Koj pw los koj yeej pw tsis tsaug zog li, koj lam ntxeev tod ntxeev tod xwb. Kaj ntug kiag koj ntse kiag lub moo txog caij mus ces koj hnav kiag khaub ncaws rau kiag khau ces koj mus lawm xwb. Zoo dua koj txhob tuaj. Yog li no nws kuj tsis kam ua qhov tias nws tsis tuaj ces nws pheej tuaj tas zaj tas zog ces peb txawm muaj muaj teeb meem na. Thaum peb cov nyuam tseem me me ces yeej sib ntxub sib ntxub muaj muaj teeb meem. Tab sis mas no cov kwv tij kuj hais hais peb ces yus lam nyob ua cas lwj sib ib. Ces puag tom qab no los rau cov xyoo 2014 15 ntawd ces kuv cov me tub nyuam loj tag, tiav nkauj tiav nraug tag, cov ntxhais mus ua nyab tag, cov tub los lawv yuav poj niam lawv tawm tsev tag. Ho niam yau cov ces yau tom qab no me ntsis ces no feem ntau ces kuj tsis tau muaj cuab muaj yim. Tuaj teb chaws no ces nkawd tuaj yug ob tug ntxiv ces hais kuv tus txiv cov nyuam xwb ces nws muaj 10 leej, vim kuv tsib tug niam yau tsib tug. Ces thaum no kuv tus txiv txawm hais tias kom peb mus yuav ib lub tsev peb nyob ua ke. Ces lub sij hawm no mas peb peb leeg yeej ua hauj lwm os, peb tseem ua hauj lwm ces no kuv txawm tsis kam, kuv tias, Kav liam os, kuv cov nyuam lawv ua tau lawv niam lawv txiv, lawv muaj cuab muaj yim tas, lawv txawm tawm tas los kav liam kuv nyob kuv ib leeg. Ces nws tsis tseev li os, qhov tseeb tiag na. Thaum ntawd kuv tsis paub tab sis niam yau thiab nkawd muaj phem. Nkawd mas nkawd siab siab phem na, ces kuv mus hauj lwm mas kuv yeej tau ib xuab moos nyiaj ntau tsawv thiab. Ces nkawd pom tau tias yog kuv xauj tsev nyob no ces kuv muab kuv cov nyiaj mus them nqi tsev tag lawm. Tab sis yog tias kuv mus nrog nkawd nyob no ces tej zaum nkawd yuav kaum tau kuv cov nyiaj thiab no na. Nkawd siab phem mus ntawd hos. Ces nkawd txawm ua zaj ua ntxeev hais tias kom kuv cia li mus nyob xwb es nkawd yeej yuav hlub kuv. Thaum ub me nyuam tseem me me ces no nws yog tej teeb meem no niam ncau los nws tej me tub me nyuam thiab, es thiaj li muaj muaj lwm yam. Es yog tias mus nyob ces tsam no me nyuam twb loj tas, niam yau cov los yeej tsis muaj cov me me lawm, tsuas yog tias lawv tsis tau muaj cuab muaj yim tas xwb, tab sis mas lawv kuj paub paub tab lawm. Ces mam li hais rau cov me nyuam es muab ib hoob rau kuv pw, kuv cia mus nyob. Mus nyob es peb sib pab them nqi no los mas. Vim hais tias lub tsev ntawd ces yeej hais ncaj tias niam yau thiab kuv tus txiv nkawd yuav lawm os. Ces kuv txawm tsis kam ces kuv tias, Lub tsev ntawm ko neb twb yuav lawm, ua neb npe xwb. Kuv txawm los nrog neb nyob, kuv txawm los nrog neb them los kuv tsis muaj xuaj ces kuv los neb twb muab kuv tso tseg. Kuv twb nyob kuv ntev ntev no ces kuv tu tu kuv siab lawm thiab kuv tsis kam. Ces kuv tus txiv mas niam mus hais rau cov neej tsa kom lawv pab qhuab ntuas kuv, nws yeej hlub kuv. Mas lub hom phiaj los nyob no mas yuav los nyob es kom nws thiaj tswj tau wb ob tug poj niam, thiab nws laus lawm mas nws niam laj laj mus pem mus nrad mus tid mus tod. Kuv tias, Yog nim no kuv twb tsis quav ntsej koj, koj yuav cas koj ua koj, kuv tsis kam. Ces nws tseem ce dej ce cawv mus thov kuv cov dab laug neej tsa ces kuv cov neej tsa txawm hais tias, Me ntxhais, mus nyob kiag mas, yog koj tus txiv xaj tuaj lawm ces yus los yus twb nrauj tsis tau luag ces kav tsij mus nyob. Ces kuv yeej poob poob siab os, kuv yeej xav tias, Ab, tsam yus mus nyob nkawd lom yus los yog ua phem rau yus. Tab sis ua li luag tej laus hais, qee lub sij hawm koj ntshai ntshai ces cuag li koj tus ntsuj plig twb pom tom hauv ntej hais tias yuav muaj tej yam tshwm sim rau yus no na. Ces kuv txawm mus nyob los, kuv txawm mus nyob ces kuv tus txiv txawm hais li no rau kuv, nws txawm tias, Niam loj, koj tuaj ua hauj lwm thiab koj puas yuav laij es sa las na? no rau kuv no ces kuv txawm tias, Kuv yuav kawg, vim kuv muaj ib pab me nyuam ces kuv tsis yuav ntawm Hmoob tab sis kuv yuav tom hauj lwm. Ces nws txawm nug kuv tias, Es koj yuav pes tsawg txhiab? Ces kuv txawm hais rau nws tias, Kuv yuav 150 txhiab rau kuv xwb. Me nyuam ces thaum ub ces kuv ua hauj lwm ces kuv yeej muab lawv tso rau hauv tab sis nim no ces lawv loj loj lawv mus yuav txiv yuav poj niam tag ces kuv muab lawv tshem tawm lawm. es kuv yuav rau kuv xwb, kuv twb hais rau me nyuam tag lawm. Ces nws txawm los hais li no rau kuv, nws txawm tias, Koj niam, es yog li ces koj tso kuv npe rau hauv mas los, kuv twb yog koj tus txiv. Ces kuv txawm tsis kam, kuv tias, Ub, kuv tsis kam os. No koj twb tsis ua npe nrog kuv es, wb twb ua ntaub ntawv sib nrauj, wb cas tsis yog niam txiv no, kuv tsis kam. Ces nws ntxias ntxias tsis tau kuv ces nws rov qab ntxias kuv ua zaum ob ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj niam, es yeej yog li koj hais, wb tsis muaj ntaub ntawv sib yuav, koj tsis kam muab kuv ua tus beneficiary ces yog koj tsis xav li cas no ces no kuv yeej hais ncaj na, niam yau yug los ib yam li koj yug thiab. No niam yau cov ces lawv yeej hlub koj thiab os, ib yam li koj cov koj yug hlub koj thiab, mas cov hlob es koj cov nyuam no ces kuv paub tias lawv muaj laj es sas las rau koj, tab sis niam yau cov tsis tau muaj li. Ces yog koj tsis xav li cas no ces cia niam yau tus tub hlob yuav ib phau rau koj thiab. Rau qhov lub sij hawm ntawd mas niam yau tus tub hlob no ces nws yeej ua yau kuv cov tsis ntau thiab mas, ces nws twb muaj poj niam lawm li, nws qhov muaj li thaj tsam li 20 mus rau 21 xyoos nws yeej mus ua hauj lwm lawm thiab. Ces lawv sib tham ces txawm hais tias yog li ntawd ces kom cia tus tub yuav ib phau rau kuv. Ces kuv txawm tsis tshua kam ces kuv tias, Ub, kav liam os, nej mas nej hais li ko tab sis mas lwm hnub tsis muaj kuv lawm yeej kawg kuv cov ua kuv lub ntees xwb, neb cov ces tsuas yog neb yug los hlub neb. Ces niam yau thiab nkawd leej txawm taij taij thov thov kuv ces kuv thiaj xav tias kav liam, yuav los yuav mas tsis ua li cas, twb tsis yog kuv them, yog tias niam yau tus tub them xwb ces xij peem. Ces nws txawm hu tau peb tug niag nyab Hmoob ces tus nyab ntawd muaj muag laj es sas las thiab ces tus nyab no txawm tuaj mus ua ntaub ntawv tag ua phau policy tas ces txawm ua kuv npe os. Ces ua ntawd ces yeej ua ib yam li tias yog kuv phau no mas, lawv yog tus them nyiaj tab sis muab ua ib yam li tias yog kuv yuav rau kuv, ces txawm muab tus tub no ua tus beneficiary ces no phau policy no ces txawm muab rau niam yau tus tub khaws tseg ces txhua txhua lub hli ces cov nyiaj ces lawv tuaj rho tom niam yau tus tub tus account mus. Ces txawm yuav tau kwv yees li ib lub xyoos xwb ntag lauj. Ces yus ces yus tsis yog neeg sab phem ne, ces ua li hais peb txawm nyob ua ke. Ua cas muaj ib hmo kuv mas kuv ua hauj lwm ces kuv los lig lig os, ces kuv los txog ces kuv tus txiv txawm hau tau ib co qaib tsaws tshuaj. Nkawd mas nkawd nyiam nyiam muaj cov niag qaib coj los mus tsaws tshuaj, nkawd tias peb laus lawm mob mob laug ces noj li ntawd thiaj li zoo mob ib ce no na. Ces nkawd niam txiv twb mus pw. Ces kuv los txog tsev ces zoo nkaus kuv tsis tshua tshaib plab ces kuv pheej los mus muab lub niag tsev txhuam no mas, rau qhov kuv mas kuv yog ib tug neeg nyiam zoo na, kuv pheej los txhuam txhuam tsev ces kuv tus txiv txawm sawv los ces nws txawm hais rau kuv tias, Koj niam, ntuj teb ntuj tag hmo na ua cas koj tseem los mus txhuam tsev na? Kuv tias, Ua yuj, nej twb tsis tu tsev, tsev khib nyiab ntsuas. Ces nws txawm mus rauv taws kiag rau cov qaib nyob tim qhov cub ces nws txawm tias, Es tsam koj nkees ces niam yau wb tuaj hau tau qaib tsaws tshuaj noj, noj koj mam mus pw. Kuv tias, Ub, koj txiv, zoo nkaus kuv tsam tsam plab kuv tsis xav noj. Nws cia li daus kiag cov zaub mov no tso kiag tim rooj ua ntuj liab teb ntsuab kom kuv cia li noj xwb na, nws muab kuv khoo noj ces kuv tias, Hub yuj, ua cas koj nim yuav hlub kuv tag npaum koj yuav kom kuv noj na? Nws tias, Ab, koj mus hauj lwm ib hmo sab sab, kuv txhawj txhawj koj xwb noj. Ces kuv txawm noj na. Kuv noj tas cov qaib ntawd ces tib pliag zoj ces kuv tsam tsam plab ces kuv xav tias, Ua, ua cas tsam plab tag npaum? Kuv nias mas kuv lub plab mas nruj nreem cuag plab qa taub xwb na. Ces tib pliag zoj li ob xuab moos tom qab ces kuv xeeb siab ces kuv mus ntuav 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 mas kuv lub plab mas ntsim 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 cuag li dab tsi kauv hauv na. Ces kuv txawm hais tias, Ua cas kuv noj koj cov qaib tsaws tshuaj no tag yuav sab kuv tag npaum? Ces nws txawm tias, Ab, tsis paub tias ua cas koj noj ho sab koj, niam yau wb noj wb tsis ua li cas. Ces kuv kawm kawm kam ib hmo sab tag, kaj ntug tag kis ces diam kuv taub hau tiag tiag li. Ces kuv pw ib hnub txog caij mus hauj lwm ces kuv mam rov qab mus. Ces lub vij no ces nws tsaws qaib rau kuv noj mas kuv yeej mob ib vij tshuav tuag li no. Yog li no kuv noj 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 tau xya hnub ces kuv cia li mob lauj, kuv cia li mob kiag ces kuv cia li qaug txaj kiag ces kuv cia li hnov kuv lub pob ntseg nrov voog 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 no, kuv tsis paub tias xyov yog li cas na, zoo nkaus kuv cia li yuav lag ntseg li ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, Koj txiv, cas zoo nkaus kuv tsis xis neej li, ntshe kuv yuav tuag no ces kuv txawm hais rau nws tias, kom nws hu rau kuv cov me nyuam lawv tuaj coj kuv mus hoo maum. Ces nws txawm tias, Tsis muaj dab tsi, koj tus mob ntawm koj ces txawj mob los yeej txawj zoo. Nkawd ob niam txiv na yeej tsis quav ntsej txog qhov yuav coj kuv mus hoo maum, nkawd yeej tsis kam li os. Ces ntshe ob niag tsov tom siab phem ntawd nkawd yeej npaj muab kuv lom kom tuag rau qhov tias nkawd niag tub yuav policy rau kuv na, tam li kuv xav xwb na. Ces ua cas kuv muaj ib hmo ces kuv nkees nkees, kuv mloog kuv mam kub lug xwb na, ib ce hws tas ib ce hws tuaj ces no kuv txawm cia li qi muag nti kuv pw no rau salon na. Ces nkawd ob niam txiv txawm sib ntxhi sib ntxhi ces kuv txawm hnov nws ntxhi ces kuv txawm xav tias, Ua, yog ua cas ne? No ces no kuv txawm pom tus niam na, tus niam txawm los rau tom kitchen ces nws txawm los ntxhi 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 rau kuv tus txiv. Thaum ntawd mas kuv tus txiv nyob tom kitchen na ces kuv txawm hnov nkawd tias, Nws puas hnov na? No ces tus txiv tias, Ua, zoo kuv tseem hnov. Ces tus niam txawm tias, Hnov no ces kav liam, txhob rau dab tsi, muab nws tuav mus pw xwb. Thaum ntawd kuv siab poob nthav kuv txawm xav tias, Ua, ua cas los hais li ntawd ne? Ces kuv thiaj hu kuv tus txiv tias, Koj txiv. Ces nws tias, Dab tsi na? Kuv tias, Koj los tuav kuv mus pw os, zoo nkaus kuv kub kub kawg. Ces nkawd thiaj muab kuv tuav mus pw tom txaj, ces niam yau ua txuj muab ib lub tshuaj rau kuv noj thiab os, ces kuv txawm pw tsaug zog looj hlias lawm. Ces hnub tom qab ces kuv mus tsis tau hauj lwm lauj, kuv pw ib hnub ces tsaus ntuj ces kuv txawm nyob hauv tsev ces kuv yeej xav tsis thoob ntawm nkawd cov lus nkawd sib ntxhi sib ntxhi ces thaum no ua li hais tej zaum ntshe yus tsis yog neeg siab phem es dab pab yus thiab los yog ua tej laus pov hwm pov yawm yus thiab na. Ces kuv txawm zoo nkaus li kuv poob poob siab ces kuv xav cov lus ntawd los kuv xav tsis thoob ces kuv yeej xav tsis tawm li na, rau qhov tias nkawd tsis kam coj kuv mus hoo maum li thiab ces kuv thiaj xav tias, ua cas zoo nkaus kuv lub qhov muag plooj plooj ne. Thaum ntawd ces twb txog qhov tias kuv lub qhov muag muaj ntsis plooj thiab. Ces kuv cia li xav tau lub niag tswv yim lem lem na, kuv txawm xav tias, puas yog nkawd lom kuv na, nkawd sib ntxhi sib ntxhi li ntawd es kuv mob tag npaum li no nkawd tsis kam hu me nyuam tuaj coj kuv mus hoo maum thiab. Ces kuv sim ua txuj dag tias kuv tsis pom kev no soj, es seb kuv puas pom tej yam txawv txawv. Ces kuv txawm hais kiag rau kuv tus txiv tias, Koj txiv, ua cas zoo nkaus li kuv mob mob no, zoo nkaus kuv lub qhov muag laj xej tsawv tsawv kuv tsis tshua pom kev. Ces nws txawm muab nws sab tes coj los yoj yoj rau kuv lub qhov muag, nws tias, Koj puas pom mas? Kuv tias, Kuv pom tsis zoo na, zoo nkaus li pom ib qho dawb dawb xwb. Nws tias, Ntshe koj dig muag pob. Kuv tias, Kuv tsis paub. Ces nws yau txawm los yoj yoj ces kuv yeej pom mas, tab sis kuv dag tias kuv tsis pom no ces kuv yeej ntsia ntsoov nkawd na. Ces nkawd ib sij tias kuv puas pom, ces thaum ntawd niam yau tab tom los txhoov qaib hau os. Ces kuv yeej pom niam yau muab cov tshuaj no tso tso rau hauv tag ces kuv tus txiv txawm sawv rau niam yau ces niam yau txawm luag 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 ces nkawd txawm piav tes, nkawd ntxhi xwb, nkawd piav tes ces niam yau txawm taw taw tes rau saum uas lub qab qhov cub na. Ces kuv tus txiv txawm maj mam muab lub tub ntawd qhib kiag ces nws txawm ncav tes mus muab kiag na, tau ib poom los ces kuv yeej ntsia, yog kiag ib poom xub npum na, cov xub npum ntxhua khaub ncaws na. Ces nkawd txawm muab coj los mus hli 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 rau lub lauj kaub na. Ces nkawd rau ntsev rau ub rau no ces nkawd hliv tag ces no kuv tu tu siab ces kuv mam li pom tias, ob niag ntsej muag siab phem ntawd, nkawd kom nkawd tus tub yuav phau policy rau kuv, nkawd yuav muab kuv lom kom tuag ne. Tos thaum twg kuv noj cov nqaij no mas kuv niam hnov ib tso zoo nkaus li tsw tsw kua xub npum. Es kuv xav tias ntshe yog ntxuav lauj kaub tsis zoo xwb no, nkawd yuav lom kuv tab sis cov xub npum no tej zaum nyaj noj tsis tuag, tab sis tej zaum noj phi kuv me ntsis xwb. Ces kuv tu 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 siab ces kuv xav tias yog nkawd phem npaum no ces kuv ua txuj ua tus dig muag seb kuv puas pom dab tsi ntxiv. Ces hmo ntawd ces nkawd ua tau cov nqaij ces kuv txawm tsis kam noj. Kuv tsis kam noj ces nkawd hais tias kom cia li noj xwb, mas nkawd mas niam piav tes ua tes ua taw, nkawd xav tias kuv dig muag no mas nkawd mas niam ua ua no, tab sis kuv thab niam quav ntsej ces kuv tsis kam noj ces kuv cia li khiav tawm plaws nraum zoov ces kuv hais tias kom nkawd cia li hu kuv cov me nyuam coj kuv mus hoo maum no ces nkawd cia cheem tsis tau kuv ces nkawd thiaj li hu rau kuv tus tub thiab tus nyab hlob, ces nyab nkawd thiaj li tuaj tos kuv ces kuv thiaj li piav qhov no hais tias nkawd muab kua xub npum tso rau cov qaib rau kuv noj kom kuv tuag no ces kuv cov me nyuam quaj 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 ces lawv tias, Niam, kuv txiv nkawd siab phem kawg. Thaum no kuv tus tub thiab nyab lawv paub tag lawm lauj, ces kuv txawm mus pw tau ob peb hmo kuv tsis kam los tsev ces kuv tus txiv hu hu kuv ces kuv tus tub hais tias kom kuv tus txiv tuaj tom tsev, nkawd nrog kuv tus txiv tham. Kuv tus txiv tuaj ces kuv tus tub thiaj qhia ib puas tsav yam ces quaj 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 rau kuv tus txiv ces kuv tus txiv tsis lees os, nws txawm hais rau kuv tias, koj niam dag xwb na, ua cas neb thiaj ntseeg koj niam na? Kuv yeej tsis muaj ib pluag siab ntawd rau koj niam, tej lus no koj niam ntxeev ntxo xwb. Nws tsa tes tsa taw rau saum lub ntuj nws tias, yog kuv tseem tau ntawd mas thov kom npam kuv kiag na. Yog niam yau tau ntawd los kom npam kiag niam yau. Twb tsis hais yuav hli kua xub npum rau cov qaib no, yog wb tseem tau hais li ntawd thiab. Kuv tias, kev npam es neb tsis ntshai tuag los neb yeej cas tab nas lom kuv na. Kuv hais rau neb kuv tsis kam los nrog neb nyob na, tam sim kuv los tom no ces kuv mam hais kom kuv tej tub tej nyab tuaj mus sau khaub ncaws es kuv yuav los nrog me nyuam nyob. Ces kuv tsis kam mus ces tom qab nws tsa tes tsa taw ces nws hais tias kuv crazy, kuv npab kuv vwm. Ces kuv foom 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 ces kuv tias, cia ntuj mam txiav txim. Tsis ntev tom qab no ces ob niag niam txiv nyob ua ke ces sib cav sib ceg sib ntaus ces tos nco ces puav li muab kuv niag txiv ntes kiag mus kaw, rau qhov muab niam yau ntaus sab sab niam yau yuav luag tuag ces niam yau xiam oob khab tas li ces nws kam mag mus kaw ze ib xyoos ntau mus rau ob xyoos os, ces nws mam li tawm los nyob probation xwb. Ces tom qab niam yau raug sab sab no ces niam yau yeej ua ntawv tiv thaiv tsis pub nws los ze. Ces txog qhov kawg ces nkawd lub neej tawg lawm. Ces nws los nyob tib tug niag phob xub xuav tsis poj qab hau, ces nws tuaj mus thov kom kuv rov qab yuav nws ces kuv thab niam khe. Ces niaj hnub nim no ces nws tsis muaj poj niam yuav. Txij thaum niam yau khiav ces nws yeej tsis yuav poj niam, nws cia li mob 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 ces mus tsis tshua tau kev, ces nyob laub lawm xwb os niam Neej Vam. Txog kawg npam nws loj li loj ces cov niag me nyuam tsis kam yuav nws thiab, vim nws tau siab phem li ntawd rau kuv ces tam sim no ces muab nws pov nram tsev laus xwb. Es lub neej no ces kev npam yeej muaj tiag es tej yam zoo no ces twb tshwm sim rau kuv lawm. Kuv thiaj li muab faj tuaj rau koj hais es ua tsaug ntau ntau rau lub sij hawm. Yog li no nyob rau txoj no ces kuv muab hais los tso tseg li no lawm xwb. Qhov kawg no ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej koom koom kuv thaum pib ti nkaus rau thaum xaus. Peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus thiab lwm zaj. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.